Shalom, ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Seh me paksana kita ngorati kerna Kata Dibata, bahan khotbah Minggu, tanggal 20 Februari tahun 2021. Bahan khotbahta ibuat i bas Roma 4 ayat 10 seh 25. Bagenda nina Kata Dibata, "Aminna gia la lit arapen, tapi Abraham tetap erkiniteken dingen erpengarapen maka ia jadi bapa melala bangsa. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Bagi buena bintang i langit, bage me pagi buena kesusurenndu.'" Paksa si ndai umur Abraham enggo nandangi 100 tahun. Tapi kinitekenna labo kote, aminna gia ietehna maka kulana enggo kerah janah ndeharana Sarah la banci mupus. La ia sangsi, janah kinitekenna nandangi padan si ibereken Dibata la surut. Kinitekenna erbahanca ia reh gegehna, seh maka ia tetap muji Dibata. Tek ia maka ngasup nge Dibata nehken kai si enggo ipadankenNa, janah erkiteken ia tek e, kinitekenna e iperkiraken Dibata jadi dalan guna ngerembakken Abraham kempak dirina. Kata-kata iperkiraken e itulis labo man Abraham saja, tapi pe man banta. Kita pe iperembakken me ras Dibata adi kita tek man Dibata si enggo mpekeke Jesus Tuhanta i bas si mate nari. IendeskenNa Jesus ku bas kematen erkiteken kesalahen-kesalahenta, jenari ipegeluhNa mulihi gelah kita iperembak ras Ia. Sehna i jenda, temata e me iperkiraken Dibata kiniteken kalak si tek. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, kira-kira kai kin ertina kiniteken? Adi ikataken kita erkiniteken man Tuhan, berarti kita ngendesken dirita secara totalitas man Dibata, ras bage pe kerina padan Dibata si enggo isehkenNa man banta, aminna pe lenga sialoken si ijanjikenNa atau si ipadankenNa, tapi kita tetap tek. Jadi, kata tek enda berkaiten ras kesetiaan nandangi kerina si iperentahken Tuhan man banta. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Bahan khotbahta kitab Roma 4 ayat 10 seh 25, enda ngerana kerna Abraham. Bagi si enggo sieteh, erti Abraham e me bapa kalak si erkiniteken. Abraham ikataken bapa kalak si erkiniteken, labo la lit alasenna. Adina sinen uga kin mulai Abraham idilo Tuhan i kutana Ur Kasdim nari, hal luar biasa si idah arah Abraham. Sebabna Tuhan ndilo Abraham ku kuta atau ku ingan si la ikataken Tuhan i ja tempatna. Ras Abraham harus nadingken kerina sangkep geluhna, nadingken hartana guna ngikutken Tuhan. Waktu Tuhan ndilo Abraham, Abraham la lit mereken penungkunen. Iikutina saja. E maka, i je pe enggo siidah uga kiniteken Abraham si sangat luar biasa. Jenari kenca idilo Tuhan Abraham, ipadanken Dibata me man Abraham kerna kesusuren. Kesusuren si la terbeligai ban teremna bagi bintang i langit. Tapi kenca umur Abraham nandangi 100 tahun, padan Tuhan lenga ialoken Abraham, e me ngaloken kesusuren. Adina proses selama 100 tahun Abraham nimai gelah ipelimiken Tuhan anak ku tengah-tengah jabuna. La erbahanca maka ia ngadi muji Dibata ras ngadi erkiniteken man Tuhan. Janah ikataken Paulus justru, i bas Tuhanlah lenga mereken janjina man Abraham, justru i je ia sangat lebih memuji Tuhan. Kira-kira kai nge erbahanca maka Abraham tetap ngasup muji Tuhan? Maka ngasup ia erkiteken kinitekenna. Tek ia bahwa Dibata e si dem alu kuasa, aminna pe lenga genduari kualoken, tapi pasti ibereken Tuhan. Em ikataken kiniteken si paguh si idah arah Abraham. Kenca nandangi umur Abraham 100 tahun, janah menurut kebiasaan bage pe umur, ndeharana Sara lanai bo banci mupus. Adina kita misalna arah posisi Abraham, posisi Sara, tek denga nge kita nandangi padan Dibata. Mungkin banci saja kita lanai bo tek. Tapi Abraham si idah, tek ia tetap ya. La erbahanca ngadi pengarapenna, sebab lit keyakinen bas ia bahwa Tuhan pasti ngaturken kegeluhenku. Bage ukurna. Iidah Tuhan me kiniteken Abraham si sangat luar biasa. Erkiteken iidah Tuhan kiniteken Abraham, e maka iperkiraken Dibata me kinitekenna e, i bas iperkirakenna kinitekenna e, iberekenna me anakna si Isak. Janah memang kai si ijanjiken Tuhan memang benar-benar Dia berikan kepada Abraham. Kita pe ikataken kesusuren Abraham. Janah Abraham ikataken bapa kalak si erkiniteken. I bas agama Kristen, agama Islam, dah kam Abraham e diakui sebagai bapa orang yang beriman. Kekelengen ni Tuhan, kai kin si imaksudken Paulus maka itampilkenna kerna Abraham? Sebab lit keyakinen i bas kalak Jahudi, adina kesusuren Abraham enggo pasti ngaloken keselamaten adina isunat. Si peduaken, lit pemahamen bahwa perbahanen nge si nelamatken kita. Maksudna, adi mehuli kita, pasti selamat. Janah em si ikataken Paulus, bahwa perbuatan baik itu tidak menyelamatkan. Yang menyelamatkan kita adalah iman kita. Kira-kira kai logikana si imaksudken Paulus? Misalna bagenda, adina lit utangku 100.000, i bas utangku 100.000 enda, e me man sekalak pertua. Misalna ya, encena i bas utangku 100.000 man pertua ndai, mehuli kal kuban man bana. Mehuli kal aku man bana, baik pengeranaku, ya perkadeku pe mehuli. I bas mehuli kal perkadeku pe man pertua ndai, apakah utangku si 100.000 ndai masap? Melahang, uga pe perbahanenku ulina, utangku si 100.000 ndai tetap aku rutang. Berarti perbuatan baikku la erbahanca utangku lunas. Dosa gia dah kembali ras utang. E kap makana Yesus sikataken sebagai penebus. Kata tebus mebali ras nggalari utang. E makana Yesus enggo nggalari utangta alu nebus dosanta arah kematenNa. Jadi, perbahanen si mehuli la menyelamatken adi la kin tek man Yesus. Bage maksudna. Kiniteken man Yesus e nge si erbahanca kita selamat. Adi ngerana kerna perbahanen si mehuli, e me, kinitekenta man Jesus membentuk kita erbahan perbahanen si mehuli. E maka ikataken Paulus ndai i bas ayat 24 ras 25, bahwa Dibata enggo mperembakken kita ras Ia, ras Tuhan maksudna, e me arah Jesus. Jesus si enggo iendesken Tuhan ku bas kematen erkiteken kesalahenta. Jenari arah kekeken Jesus i je ka me kita nggeluh mulihi. Jadi, kehadiran Jesus si erbahanca kita hidup baru. Jadi, e maksudna ya, makana perbahanen labo nelamatken kita. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda dah kam igelari Minggu Pasion peteluken. E maka berefleksi ka kita tole arah Abraham. Abraham dah kam sura-surana banci min padan Tuhan guna nehken anak i tengah-tengah jabu banci isehkenna. Isehken Tuhan maksudna. Dah kam bergumul e, lit perbebenna e. I bas perbeben Abraham, kiniseran kap kin si ihadapina e. Tapi kiniseran si ihadapina e, la e ka erbahanca ia ngadi erkiniteken. Maka kai pergumulen Abraham? Ijawab Tuhan, ibereken Tuhan bagi si nisuraken Abraham, iberekenNa anak bas tengah-tengah geluhna. Kita pe bas Minggu Pasion peteluken enda ipersingeti bage ka nge. Mungkin kita pe lit nge perbeben-perbebenta. Lenga seh atau lenga ibereken Tuhan man banta kai si isuraken kita. Lenga pe ibereken Tuhan si isuraken kita, ula ka erbahanca kita ngadi erkiniteken, sebab kiniteken man Tuhan iperkiraken Dibata e guna banci iberekenNa man banta kai si isuraken kita. Jadi, pergumulenta tentuna mbue adi Abraham ndai soal keturunen. Kita banci saja masalah kesehatan, masalah pendahin, masalah anak, masalah keluarga, ntah kai gia deba perbebenta, kiniteken ola kal sempat monce. Adina sinen i bas bahan ogenta, Masmur 22 ayat 23 seh 27, pemasmur gia dah kam nuriken kerna pergumulen atau kerna perbebenna. Tapi i bas lit perbeben atau pergumulen pemasmur, tetap ia ernalem man Tuhan. Tuhan ngenca si mereken gegehku, bage nina pemasmur. Janah si ikataken pemasmur enda, si erbahanca alokenna me gegeh ras kengasupen guna mentasi perbeben si lit i bas geluhna. Jadi luar biasa kal siidah kiniteken pemasmur. Kiniteken pemasmur enda ka me si erbahanca Tuhan mereken penampat man bana. Bage pe i bas invokasiota, ikataken bahwa Tuhan e dem perkuah ate. I bas perkuah atena e me kita ngaloken pasu-pasuna. Janah I bas iberekenNa kita pasu-pasuNa, makana iberekenNa ka man banta lias ate. Lias ate e me keleng ate, perkuah ate ndai si la erkeri-kerin, berarti kekelengen Tuhan man banta tetap la berubah-ubah. E maka i bas Minggu Pasion peteluken enda, iingetken kita gelah tetap paguh kita erkiniteken man Tuhan. Bujur, syalom, Tuhan si masu-masu.